wabarakatuhu. Kene asó viewers ókkol? Acá gorí onora bála asó, asé onorar muúntu. Ar uggwá endilla new curriculum zendilla asé, new curriculum or sobok loi házir ói añí MD Ayaz, onora cúndor gorí foriba buli acá gorí. Sai, aijjar sobok óilde yar age añára zendilla old curriculum asé, mane agor old subject asé, inore añára sai félai. Aijja saiyum new curriculum, aijja óite lóti new curriculum class 1 óite start óiye, buzzó né? Class 1 óite añára class 10 foijjonto new curriculum ore añára cúru óite céc foijjonto onora añárar channel ot mazé upload goijjum. Toi onora zodi to ze hono sobok no fo, onora description ot mazé gorí óre. Toi onora lombor loi contact gorí, onora toi ze hono uggwá sobok onora fai zaiba. Zendilla new curriculum asé, ei new curriculum ar zendilla old curriculum asé, zendilla mane old subject asé diya, buzzó né? Toi furana subject zendilla asé, zendilla tará mane zendilla agor furana fore, toi onora zodi in foitto só zodi ino fori fariba. Ar zetará niki new in foitto sar, notun in foitto sar, onora ino fori fariba. Toi hás gorí ar ze hono ki asé de, ze hono uggwá mane zendilla old subject asé, mane furana subject asé, inottún half class óite, adha class óite lóti endilla kiyó foijjonto, class 10 foijjonto ze hono uggwá zodi video onora no fán hoile onora description ot lombor loi onora contact gorí, WhatsApp ottún yatoba direct call ottún onora contact goríle mator fottí uggwá sobok ore fai zaiba. Toi aijja óite lóti mane new curriculum or zendilla subject asé, Burmese and English endilla, fore saire math endilla, life skill endilla bout ki subject ókkol asé. Toi inore ódode fottí uggwá kitabor video re channel ot mazé upload gora zaibo. Ar endilla ze hono uggwá zodi sobok no fán hoile onora description ottún fottí ekkán video description ot mazé onora añárar lombor ore faiba, onora toi to lombor loi contact goríle mator onora fottí uggwá sobok ore fai zaiba. Sai, hotá lamba gorí no bari añára sobok ore cúru gorí. Let's get started. Sai, aijja óilde zibá niki new curriculum or endilla class 1 asé, class 1 or unit 1 or babote. Unit mane óilde sobok iri, buzzó né? Unit mane óilde sobok, 1 mane óilde ek, unit 1, ek lombor or sobok. My friend, my friends mane óilde añár ki ókkol, fuañijja ókkol. My friends mane óilde ki? Añár fuañijja ókkol. Unit 1 or abar lesson 1, lesson mane óilde sobok, 1 mane óilde ek. Uggwá unit ot mazé bout lesson asé, onora fai zaiba iyottún nisottún. Lesson mane ódode sobok, unit mane ódode sobok, buzzó né? 1 mane óilde ek iri. ABC sound, ABC sound mane óilde ABC r ki ókkol, abas ókkol, bar zagat mazé sound mane óilde ganolla yó estemal ó. ABC sound, ABC r ki ókkol, abas ókkol, yián nisottún ódde listen, fúno, and baade sing, gan go. Sing mane ki go? Gan go. Listen, fúno, and baade sing, gan go. Gan go mane ene gan gaite hoite no, mane A B C D E F G endilla hoi hore go mane ki ga? Gan ga. Zendilla alphabet asé, ei alphabet, English alphabet, English re onorare zendilla gan zuraiyore go gan gaite hoite. Sai, añára yián nisottún sai age alphabet inore ki, A óite Z foijjonto hás gorí, ede bout endilla manúic ókkol táibo de, bout fuain ókkol táibo de, mane A B C D ódde no zane, endilla bout fuain ókkol táibo. Onora lai endilla A B C D yó forai zaiyum, ar A B C D r fúañti fúañti endilla alphabet or fúañti fúañti onorare A ttún word, B ttún word, onorare word ói zaiyum. Sai, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, buzzó né? Sai, inore in óilde bekkín eda or, in óilde capital letter. Onora zendilla old subject mane furan subject asé, inot mazé adha class or kitabot mazé lekí diye. Mane endilla in óilde capital letter, small letter endilla hoi forok gorí diye, onorare ere endilla no de kintu. In óilde capital letter, in óilde small letter, eda hobe zendilla asé, in óilde small letter. Toi capital letter de small letter hontú forok goriba, hontú de capital letter forok goriba de, capital letter de small letter forok goriba de, iín óilde lekáttu forok goriba de. Ede mane ziín niki old subject ar furan subject asé, iínot mazé lekí dil capital letter writing form en gorí lekí dil. Buijjó né? Ziín niki capital letter de small letter añára forok goríyum, iín forok goríyum de, kiyóttun hín óile lekáttun forok goríyum de, leká different óibo de, mane leká forok óibo de. Kintu fora same ek dhoilla óibo, fora ódode ek dhoilla, ek dhoilla ódode, buijjó né? Sai, eçé sai ódode lesson 2, unit 1 ar lesson 2 ya, buijjó né? Ódode unit 1, lesson 2, 2 nombor sobok. ABC sound, ABC r ki ókkol, abas ókkol, sound mane ba zagat mazé gano faiba, sai abar. Listen, fúno, and bade sing, gan go. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, endilla gorí foriba. Toi zetará niki endilla ek boddoni alphabet fori no zane, toi itaralla buli endilla alphabet ókkol fori diya foribo, buijjó né? Sai ebla sai ende añára A ttún ki, A ttún word ki, B ttún word ki, yián ore saiyum. Apple, A ttún apple, entún enorare ede fottí ekkánot mazé sóbi diye. Toi ei sóbi dónor moksod óilde ei word tino ki goron, fúañti fúañti word tino hoilon, buijjó né? A ttún apple, A P P L E, apple, B ttún ball, B A L L, ball. Ada klasor ziín niki kitab asé, old subject ot mazé, inot mazé A ttún tinno, B ttún tinno, inna endilla tinno tinno ki ainné, word ainné, fottí uggwá endilla tinno, duwá, uggwá endilla word ainné, ede uggwá uggwá diye diye, buijjó né? C ttún cup, C U P, cup, D ttún dog, D O G, dog, E ttún eye, E Y E, eye, F ttún fish, F I S H, fish, G ttún girl, G I R L, girl, mane óilde maiyafuain iri, buijjó né? Apple, apple, ball, ball, cup, sar fiyala, dog, kuñir, eye, suk, fish, mas, girl, maiyafuain. H ttún abar hat, H A T, hat, hat ttún matar hat iri. I ttún iron, I R O N, ron, iron mane óilde istiri. J ttún jacket, J A C, ja, K E T, ket, jacket, jacket mane jacket, ede gat de jacket. K ttún K I T E, kite, kite mane óilde gondi, gondi re hoó, kettle mane óilde kettori re hoó, dibe kettle noó, iba óilde kite. K ttún kite, gondi, K I T E, kite mane gondi. L ttún lock, L O C K, lock, lock mane óilde tala. M ttún monkey, M O N, mon, K E Y, key, monkey. N ttún nail, N A I L, nail, nail mane sóri, buijjó né? Sai, eçé ttún abar hoóde O ttún owl, O W L, owl, owl mane óilde feñsar re hoó. P ttún pencil, P E N, pen, C I L, cil, pencil, pencil mane lek kolom, lek fiñsol iri. Q ttún quail, Q U A I L, quail, quail mane óilde baḍoil. Q U A I L, quail, quail mane óilde baḍoil. R ttún ruler, R U ru, L E R, ruler, ruler mane óilde fiskáin re hoó, ruler, fiskáin. S ttún sun, S U N, sun, sun mane óilde beilor re hoó. T ttún table, T A B L E, table, table mane óilde tebil. Umbrella, U ttún umbrella, U M um, B R E L L A, la, umbrella, umbrella mane óilde sáti re hoó. V ttún violin, V I O L I N, violin, violin mane óilde midilin, yián re hoó, midilin re hoó de, buijjó né? W ttún wall, W A L L, wall, wall mane óilde debal re hoó, buijjó né? X ttún xylophone, X Y L O, lo, xylo, P H O N E, phone, xylophone, xylophone mane óilde iín hodin midilin mane eriya string en giya percussion instrument or bútottún. Musical instrument asé de, iín óilde percussion instrument. Mane baijje baijje ere uggwá tal bazana bair gore de, tal bazana de de, iín ore hoó de xylophone en hoó, onora sóbi di diye ya. Yoke, Y O K E, yoke, yoke mane óilde mane bokor hoó, yoke mane abar báror yo hoó, yoke buijjó né, yoke mane bokor hoó. Ziín niki báttar gore de bokor hoó. Z ottún zebra, Z E J B R A bra, zebra, zebra mane óilde zibá niki sitara gura asé, ei sitara gurare hoó. Now ehón, I know aññí zani, I know aññí zani, my ABCs añár ABCs, ABC ganare ki gorí zani, en hoddé. Yían sittún hoódde everybody foittó zone sing gana ga with me añáre loiyóre foittó zone ki ga gan ga en hoddé. Now ehón I know aññí zani my ABCs, S or mana iyottún singing saiyó. Añár ABC gan zeén niki asé inore zani everybody, everybody foittó zone sing gana ga with me añáre loiyóre eddur. Te acá gorí aijjar video onorattún bout asanir sáte onora buzí faijjó buli acá gorí, hás gorí zetará niki endilla cúruttu loi ze forer tarattún bout kothin ói zaiboi, ar zetará niki endilla furan subject foijjó ar furan onora endilla sair fañs class endilla 10 class fori félai dódde asé furan ni, kintu only mane abar new curriculum zettót mazé nelaiyé, new curriculum foribolla buli bout endilla fuain ókkol arzu gorédde asé, bout zone endilla request ókkol goijjé, endilla bout zonor request or zoriya video new curriculum ore cúru gora giyé. Te acá gorí onora video ore asanir sáte buzí faijjó buli acá gorí. Acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.